Helo blwyddyn saith, da ni mor siomedig bod ni ddim yn gallu eich croesawu chi yma heddiw fel oedden ni wedi trefnu. Da ni'n edrych ymlaen yn arw iawn at wsos nesaf i gael dechrau'n blwyddyn gyntaf ni efo'n gilydd. Yn y cyfamser, dyma chi flas ar beth sydd yn aros amdana chi wrth i chi gyrraedd Ysgol y Creuddyn am y tro cyntaf wythnos nesaf. We really are so disappointed that we've not been able to meet and greet you in school today as we would have liked, as we'd planned, of course. But we're really looking forward to starting next week, slightly later than anticipated. And in the meantime, here's a short clip to give you an idea of what's waiting for you when you come next week. Mwynhewch y penwythnos, dwi'n gobeithio bod chi'n edrych ymlaen yn arw, yn sicr da ni gyd yn edrych ymlaen yn fawr iawn, iawn, iawn. We really can't wait to meet you all properly next week. All the best. See you soon. Os yn teithio ar fws ysgol, mi fyddwch chi yn cyrraedd bai bysiau Ysgol y Creuddyn a bydd aelod o staff yno i'ch croesawu. Os yn cerdded neu'n teithio mewn car, byddwch chi'n cael mynediad i'r safle trwy giatiau cefn yr ysgol wrth y cyrtiau tennis. Unwaith eto, mi fydd aelodau o staff yno i'ch croesawu a bydd holl ddysgwyr blwyddyn saith yn ymgynnull ar y cyrtiau tennis gyda'ch tiwtoriaid dosbarth cyn cael eich hebrwng i'ch dosbarth cofrestru. Yn ystod eich bore cyntaf yn Ysgol y Creuddyn, mi fydd yna gyfnod cofrestru estynedig, a hynny yn para dros wers 1, 2 a 3. Bydd hyn felly yn rhoi digon o gyfle i chi ddod i adnabod eich gilydd fel dosbarth, adnabod eich tiwtor, derbyn llyfr cyswllt, amserlen pynciol a gwybodaeth gyffredinol am fywyd a gwaith yn Ysgol y Creuddyn. Bydd yn gyfle hefyd i chi holi unrhyw gwestiwn sydd gennych i'ch tiwtor dosbarth, fel eich bod yn barod ar gyfer gweddill y dydd. Ar ôl bore o dderbyn gwybodaeth am yr ysgol, mi fyddwch chi'n barod am ginio. Byddwch yn cael mynd i'r ffreitur i gael eich cinio, neu, os ydych yn dymuno dod â pecyn bwyd gyda chi, mi fydd croeso i chi fynd i'r neuadd i fwyta eich cinio. Cofiwch y byddwn ni yn eich disgwyl chi yma mewn gwisg ysgol lawn. Cofiwch ddod â digon o ddŵr gyda chi yn ogystal a'ch cas pensiliau yn llawn o adnodau. Cofiwch, os oes yna unrhyw beth yn eich poeni, neu os oes gennych chi unrhyw gwestiwn, mae croeso cynnes i chi gysylltu gyda ni. Edrychwn ymlaen i'ch croesawu i Ysgol y Creuddyn. Wel, helo blwyddyn saith. Siomedig oedden ni bod ni ddim yn gallu'ch croesawu chi i'r ysgol yr wythnos hon, ond peidiwch â poeni, da ni wirioneddol yn edrych mlaen i'ch gweld chi yma wythnos nesaf. Da ni, yn teulu'r Creuddyn, wedi bod yn gweithio'n galed iawn i sicrhau'r croeso gorau i chi pan ydych chi'n cyrraedd yma wythnos nesaf, a chithe am y tro cyntaf yn gallu ymuno gyda teulu'r Creuddyn. A ni chweld chi pryd hynny. Well, hello Year 7. It was a huge disappointment for us that we were unable to welcome you to the school this week, but don't worry, we are looking forward to next week to seeing you and welcoming you to the school. We at Teulu'r Creuddyn have been working incredibly hard to make sure that we've got a warm and safe welcome for you here in school next week, the first time that you'll be able to say that you're members of Teulu'r Creuddyn.